O lockdown bagwi ako o sam ako kiching song rang se. Tamjani koi tongkha na. Mare ni hinga na bare. Mare ni koi koi mani koi. O mare, mane sumai khe rang ro hamya bo tiki choli tongkha sa. Ani ang sa. Nini kok bai. Nini kok. An kok bai. One, two, three, start. O mare, o lockdown bagwi kiching song 2 mas ni beton maya hinwi nwng sama bagwi nwng bahai khe choli tongkha. Tabuk ba kiching rang se rohoi maya hinkhe ba. One, two, three, go. O mare ba nogo tong hwno. Ekho. Ekho. Ha? Yang kota na ta. O tora tong hwno. Aing, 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 nasi de bai. Yang hai, hai ke nasi de kisa. Ui, ri, ri. Ri, nang kare guru ri. Ha? Yang su guru ri ke kasa chong kong lao. Ready? One, two, three, start. Tangwi tala rwjak kha mare. Nwng lockdown saimaya dibo? One, two, three, start. Kok sadi. Start. Mare da sela khe. Sudi mare supa kala bon. Are sudi mare bus budi. Ayo. Phaibai gera de. Maran boro phaibai gera de, phaibai gera de. Ayo. Ready, one, two, three, start. Bo se chwngno borsi twi hai hwnkha ba, bini pukhiri o kisa mukhujwng kholmani. Hai hwnwi aswk bai khe bolai khe mano ro aswk. Tongra de, hai hwnwi na. Start. Hai hwnwi tamo amtwi ta. One, two, three, start. Hai norok bai khe aswk mar khe bolai khe ba. Basar la bono hospital talang mano naila. Ready? Rom re tong de. Rom re tong di. Hingke kisa basa nai. Basa saji bita. Amtwi wng nai. One, two, three, start. Oh, basa se maliya hingke ba bahai khe hospital tang nang blasa. Ang thangya hospital o kirio corona virus objak nai se besero kirio thangya ayo. Hingke tabo hospital tang nang hingke bo lockdown bagwi. Ayo. Thang se mangra blasa. Ayo.